ahai. James, jarang mesra. Oh, na mesra ni camatai. Dok kapolsek. Nang pesono-sono jor butuh idola doaw. Idola ho. Mantaku godang. Termasuk trio Lasidoson. Sejak marpango pengahe ay pakai auto lubulan. Dak sangai. Unang dokot dak sanga, unang persuada. Kau saksi hidup. Memang ipakai doa itu lubulan jadi supir. Bawa sih. Nah, sibut toras tumorangon. Ayo unang gede-gede. Asal ditariki mana man lagu. Lenyaplah aku dalam pelukannya. Basil manon. Alay yang paling mengecewakan di dalam hidupku ini. Marah-marah silma pada ngomong. Bahasa. Tidak pernah aku diberikan kepuasan nafkah lahir dan batin. So selesai hokora. Holan hosano dan nabelga anggo kemampuan danga dong be. So selesai hokora. Kecewa terus satu ho. Ayo. Ngahudokon. Oleh sejua pison asa ngogom niku saya langnya pison mania mapamangan na. Buah. Baru. Selesai homat. Nungna. Jadi kalau hoda hilman tio makan alpok mi. Oh itu deh. Jadi patorang coba ngalamamu Jo. Sonon. Adong dong aku. Oh lo. I Jakarta namora. Tetanggaku. Isi me. Halak Batak don. Alai. Dakalak kita. Halak Batak. Batak. Oh. Langsung sonari musim i Facebook bukan Batak inna. Oh. Na sojo paku dojol mani mai birro to ngau. Oh itu deh. Jadi iba tetangga kon. Ala pingin ni mana unang mago bona pasugi na. Asal dong sekolah libur saminggu tori kirim anak na hubuna pasogit. Oh. Dengan tujuan asaya tusi merbahasa Batak. Oh. Unang kolam bahasa Betawi dok bahasa Jakarta. Dok bahasa Indonesia. Adong libur toluari kirim naik pesawat. Hubuna pasogit. Dunga dong 3 bulan isuku bapak non mai testing mak. Ngolak ni dia anak non narhana. Malah berbahasa teh. Apalah bahasa Indonesianya bahasa Bataknya kaki. Tuh ya lu nak non. Oh. Siman jojak. Las rohani bapak non. Oh. Kalau tangan si mangido, las rohana. Oh. Kalau kepala, si malolong. Oh. Kalau mata, kalau kepala si majujung. Oh. Kalau mata, si malolong. Oh. Kalau hidung, si mangusong. Oh, mangusong itu deh. Mangusong kan. Senari. Senari putra. Sayang doh jala cinta tua. Rayu aku kalau tidak no smoking. Ayo baru aku mangarayu sama no tampang Ale, piti jo konsentrasi jauh. Hubaya ke joloh buru-buru dauli. Bela sapira. Unang mailah molo di depan umum mailah alai molo di belakang umum baru hona impus so. Sada-sada nama hosam. Rayu aku. Hujo pape hurayu dah. Dengan segala konsentrasi. Hubaya ke jo buru-buru dauli. Mana nih hidungmu mencung ke dalam. Anggoon ngatulu hali imartel memang sonon namaon. Ini mah? Babe. Itu? Alay nakina sabotomu lungud dor haku di pudian. Oh, parlungun na? Marpungu masudi artis dekini pudian. Hape nek kuson nekinau na gudang mangguit yaw. Oh. Saya ripu mau no Pita Dewi baru marpaung. Oh. Rasanya baru kuri. Bah, molo do si Pita Dewi memang seperti pinang dibelah dua. Tahor itu, Pak. Alay pinang ni sa bola nabusuki mau. Nabusuki no. Oh, deh. Sonari utas macam mangarayu. Siale utajulu nekin. Mi inna. Awi goit. Bukan. Yang palsu ini niku. Alay holani jame soki terlemah doa. Oh, iya deh. Isi do kelemahan mo deh. Do penon ne itu anon ne. Oh. Hanya kita terus makeker hotua ho. Oh. Oh, deh. Asa semburham. Nah. Asa bulus. Astor nipi-nipi ho. Jadi coba mah hurayu jote. Rayu aku. Dengan keadaan terpaksa akan saya rayu. Mary sayang. Tidak kusengaja aku memandangmu. Kalau kupandang wajahmu dari samping. Asik. Kupandang wajahmu dari belakang. Si gundal bolon.
percis si gudal bolon. Dan so di berayu butora, apa mampu dong mengerayu datung. Song dia rayu, coba rayu. Coba rayu. Oh bun. Oh, mer. Malah dokon oh bun alus ni mana oh mer. Unang tabe hamuna cik nada. Dabe bun citan non. Oh bun. Ya mer. Bila ku pandang wajahmu penuh dengan 1000 arti. Di matamu kutemukan setumpuk bilok. Di pipimu ada parutan kalapa. Mulus begini. Dari hidungmu mengalir oleh kotor. Kesimpulannya percislah kau seperti latte ungulop-ulop. Mer, coba dulu. Bolon atau horoho malobar bahasa Indonesia. Artio jolo. Dan bubuka jo rahasia. Ahe. Holat 2 tahun dosa rumah tangga dok sebut toron. Raksana. Alai sebelum rumah tangga hiap kami adong de perjanjian nami. Ahe. Dang boy igwariaw, dang boy sebut yang lain selain sayang. Oh. Alai malo idok ko ni mana sayang tuna asing dakola to sirang hami ima perjanjian. Oh itu teh. Tekan yang berjanji Ya sama. do nyati kimabu kon. Oh. Miang ina mana? Itu samu do artin miang. Mami sayang. Hupasip. Oh. Mamin hupasip dang sayang idok ko ni mana? Oh. Mam hupasip tong. Oh. Sogorhana amam na terhulobong. Kumaafkan sekali. Hula Kedua ko kali? perjanjian harus sayang. Oh. Dung sani terus may dok ko ni mana. Lau dia ho sayang. Nyonwang balaja sayang selalu pakai sayang. Kalau dak kutud dali mo dong. Itu teh. Ya maros hali inokku. Oh. Terus ko ni nokkom ma. Ingay di helaku si butoray. Telepon kamu menong niku. Dampul saku niya inokon. Hule mempok ko telepon ma. Dung toriyalu si butoram ma. Halo sayang, apa sayang na? Habe tu inokku. Edangnya sayang mau si matuam dona. Ima adalah kusirakon. Doa maku sayang-sayangon. Dakola now. Una gede-gede ho. Sonari. Tes sing bahasa sama juta. Boy. Neng marhuar testing mau. Mengerti ho bahasa Batakon. Oh, Lagu. lagu. Translate. Tio pemual dan tarinuma. Bahasa Indonesia Bahasa Indonesia. gampang. Jernih pun air tak dapat ku telan. Popo pemuda terjak kita. Terjemahkan. Bingung gimana? Serat pun kayu tak dapat ku panjat. Nahaji tarsongon saduduk sinilil namar salauni. Terjemahkan. Namar salau nape. Seperti kayu senduduk yang biru-biru itu. Uripu boya pajupang tuda bagi. Iyo. Angko nalang-alakku dong. Kupikir bisa berjumpa dengan papa mama. Apa nang borhat tujuh susiha lolongani. Ai. Kelebakan di mana? Us. Rupanya sudah senang itabak na tibo batu nabir. Aku namanya jodoh butura ada honamu apa mampu dok? Ba, mampu doh? Coba dulu. Coba jos ada lagu. Biasa na lagun jodoh idihon
na somarama do na somarina madapot tutog bero. Bajo la piano ki. Makuling giring-giri isirpan si godang dohorkon. Salah dong. Salah. Rombak kabinet. Salah. Bereng maino Esa. Song na sini yan. tangis ni natulangi. Alah. Ngayon bisa jusita do to ba? Anak ko sa ni Roam. Bereng maino pangangguk ni natulangi. Otik pelang husangka putus konon. Tong do salah. Mardangdut maju. Oh, dangdut jo dangdut. Pagi makan, malam dimakan, mana tahan, aku terus ditekan. Aku ini bukan anak pinahan. Lanjutan museng. Lanjutan. Bodomar lagu barat tau? Boy, saya sukamu. Judulnya Mother. Mother Yang Museum. artinya Inong. John Lennon. Mother, Mother. how are you today? Di tingtiko di garejai. Doboruku. Weh, ayo saya gawe lagu. Oh, mother, how are you today? Alay adong peringatan Tuhamu nak kabaredion. Ahai. Apalagi molo di bona pasogit adong do piga lagu na subuh idehon. Ahai. Contohnya lagu yang pertama lagu Anggun Cecasmi. Ahai. Dang bu idehon di bona pasogiton judulnya Tua-tua Keladi. Oh. Asa hobain. Oh, Bang Bejo. Kata-katanya selangit. Refrennya ono na paling bahaya. Oh. Ikon ni rombak. Oh. Mengaku tokai nang kepada amang-amang. Ah. Dangboy. Dang Lagu boy. patang di. Patang di? Adong musel lagu dangdut na subuh yedehon ibu na pasogit. Ahai. Judulnya Suling Bambu. Suling bambu. Lagunya Suling Bambu. Judulnya dot na subuh. Judulnya Terajana. Apa hitai na bo na pasogit sudah anak ni raja do boru ni raja. Bahasa may ikon yedehon lagu na berjudul Terajana. Dangboy. Oh, itu teh. Patah. Masa Terajana teh. Adong do musenang pe hamuna pare dia malo do sak kamuna. Itu. Gue jelas nih. Adong do lagu Batak nama cai tabo alai iko pakai teknik mangedehon ulang mangihuton nang adong. Oh, songo di me. Contohnya lagu Maulia Teh mainan. Maulia Teh mainan. Iko ni rombakon. Gua mah mang rombakon asam manis. Ulang holan natarte. Itu teh. Saudara sana mai. Aku bagi ho tu Singapura ho apa ada jolo. Ala nama lo do manortor. Buri pangam mujo para paton nak na manortori. Boy, ngolo manotor no. Alaya tadau bori raja benok kudo sado pas. Oh, bajo. Amang panggual panggorsi. Osa. Nang sohudok ngai botoho. Botoho. Alay jujur macoho. Aham nanek kudok molo ne botoho. Biasa kau dilat-dilat. Asa tadau boru ni raja. Benom ma songon ni dok ni si tua-tua. Oh. Bitang narumiris main na tua bun na sumorok. Bo hilam tipis jerawat lam mok-mok. Baik.
Siboru. Tortor. Asa ta testing jo kemampuan jo manartor. Ayo konon Anggo saya ngaku holan di tomokan do molo manortor. ditomo. Molo ne tomokan adong si gale-gale. Oh. Molo au idok mau si lega-lega. Oh, jeba majo benang sekali-kali. Molo Michael. boloro turis. Bajo, dajo. Mengenai betejo. Mengenai sekali-kali. Molo iliak keping murso iliak bajo. Bahaya di. Bahaya di? Bahaya di. Oh, jo. Dan saya buka saya Oke, idol mak. oke, Bang, Mak. Ala ngeliling orang mangoperasi. Manortor, Mak. Bamba jo tortor mo jo. Ha. Essa. Pohom di mana? Oh. Marah si baru meleng-eleng. Dodanai mana teh? Oh. Ah. Oh, Bang Parko-Parki. Awas. Oh iya bak. Awas. Awas bawah. Yes. Mundur kene. Manjaneho. Tangi borupam manjaho. Ser. Oh, kurang salah udul. Stop! Ayo pagajang petor-torot dang artina. Oh, Bapak. Dang buka dasar bedang naro. Kemauan mau patutup. Jadi mereka mah mulai sidos. Atar paimah lakon. Oke. Berikan tepuk tangan yang bersekali buat Mary Sidaka. Mary. Sekarang tepuk tangan buat kamar 13 Jack Merbaum bersama Lasidos. Cek. Patizaro. Ngesok kafe. Panggilan sidang. Panggilan sidang. Ngomar masuk ke Makabe Gudungun. Atau nggak saya ada buang. Ya. Babiat Sibuya Babi Subia. dihukum 10 tahun. Dihukum 10 Perkara tahun. apa, Pak? Perkara memperkosa opung-opung. Masa memperkosa bunga-bunga teh mari. Nah, barang antik gue tau karo opung-opung. Oh, itu? Kurang ajar. Anak muda sebenarnya. Harimau Sinaga. Hari bersedaga. Nah, harimau naga musik. Jadi mulai Jakarta Nabier jelma mereka lah kita. 3 tahun nun, Bapak. Koin guarra harimau naga ketakutan orang. Jadi dong mau tetangga kimadok putih. Om, kenapa dimakan anjing? Enak. Bersyukur kau untung ada anjing. Kalau tidak kau pun kujajab di kuping. Amit-amit om, amit-amit. 3 tahun, Bapak. Dihukum. Dihukum 5 tahun. Wah, Perkara mana kau babi? wah. Memang, Oma. Aduh. Mau lau jaksa hukum mati dong mana kusita kau babi. Alaniaha. Alani babi dua sadong adat. Morodang adong babi dang adong adat. Oh itu teh. Babi dua si boto adat. Hidup teh. Buktina
tubuh jolma mate babi. Mati babi. Mangoli marang namuli jolma mate babi. Mati babi. Mate jolma ras mate dong babi. Jadi unang kita ko babi dah. Hari suksung parangin angin. Bah, Hari suksung parangin angin mesti dihukum 7 tahun. Perkara illegal lodging. Ayah illegal lodging on. ahe. Dangat tu si Hoi, mana ko Dangat soba tu si di Hoi. luar ini. Illegal Dangat tu si Hoi. lodging. Alay na terakhir do no. Ai. Oh. Tahan sagala. Wah. Tahan ditalik, Tahan ditalik. tahan digergaji, Digergaji. tahan ditulang. Ditutung. Alay Hoi ni gue anak buru terpeak. Badik butar. Fitur menyerah hati. Dihukum 3 bulan. 3 bulan. Potong tahanan bebas. Bebas natin. Nomor KUHP. Aham seo kau habeo. Oh, makanya tuh si Oni. KUHP kasih uang habis perkara. Di luar ini. Nah jolo di dobat ulang. Itu? Senadang pe. Dung Senadang. Pak Jokowi. Oh, Pak Jokowi. Iman ni Presiden tak. Sol Ah di Baranta sih. ya. Nomor KUHP 551 soldo Oh. dilarang masuk. Dang Binoto mang natu dia masuk. Om. Bapak Hakim. Antigan dopeau asa di sini. Nungato lugulanau di bagas kamarong. Tukso marnaro surat panggilan. Kanupor ginaw ngali-ngali monom di sini now lagi sa big so adong rongit nasir ngomi madongag barbada ang giat man yang tibuaulag tangulaw Dami aku si soli. Di taman 10 tahun Utobus dong sedih. Di taman 10 tahun narapidana di Borgo Lamang. Berikan tepuk tangan mas sekali. Jora, jora, Jorama Nangulau gue si somodi Molong bebas siap berjalan Gak betul mana dengan nama bertobatlah. Jora mau jaksana Nangulau gue nama Jamreti Molong bebas siap berjalan Gak betul mana dengan nama Kami sintuan nama Kami pangulan di hulia nama Kami penginjil nama Jora mau Mak jaksa Bapak Hakim
Somarnaro surat panggilan Andian manian tiru mulai Taulau kude nama nakoli Di jalan seputar Utobus kau sedih Di jalan seputar narapidana di borgo lama seputar Jawa sedang dari negeri Mateus di kawan seputar siap penjara kebijul mana dengan nama Jora mau jaksanami Jora mau Jora mau Dabulau kube si somoni Bertobatlah. Orang bebas siap penjara kebijul mana dengan nama Hai generasi mudaku. Sadar. mau lihat Waktulah. sampai kasih. kita jumpa kembali.